Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. Tumi bekkune hobor po social media-t, tumi dekko hobor Arunachal Pradeshot Changma Hajongunor je ekkan issue sen soler, residential proof certificate-or RPC issue-an bojor October-ot cancel guri diye. Ei se issue-an, RPC cancellation-o issue-an soli age social media-t, tumi dekko obo. General Chakma Hajong public-or olode ekkan question, ei RPC cancellation-o hi solution age? Ba solution-an hudu age, siyen tara pujor gotton ba janibar sadon. Tumi bekkune hobor po, amar jedokkani issue elo ba age, siyen gurogunor voter, iye, citizenship case-an ok, voter list-ot udibar jigun by birth Indian citizen, siguno voter list-ot enrollment-o issue-an ok, right to food, ration card-o issue-an ok, birth certificate-o issue ok, ba displacement-o issue ok, displacement, eviction-o issue. Se issue-ani bekkanit amar court-ot ja hocche, ba National Human Rights Commission-ot ja hocche address guribatte. Te thik sedrup RPC issue-ano dega jatte iyeno court-o maddhome ba National Human Rights Commission-o maddhome iyen address obo ba solution pa jebo. Ei context-e RPC cancellation-o issue-an jiyen age, siyen already National Human Rights Commission-ot complain gora oye. Chakma Hajong Elders Forum aro Chakma Development Foundation-e ekkan complain diye March majot gelle bojor. Te se porendi aro diyen complain dala oye, jekke RPC-an suspend oye, je gelle bojor CCRCAP Suimal toppettun aro Buddha Gayattun, iye, Priyopal Bhante tara toppettun ekkan complain diye oye, sini, jini ikkunu pending, tinogan case ikko pending soler. Te je CDFI aro Chakma Hajong Rights Elder Forum-e jiyen jebe file gocchon joint complaint-an, siyan olode se tinogan case-ot RPC issue-an, main-an olode iyot ekkan substantial order pass gocche National Human Rights Commission-e gelle bojor October last week-ot. Te bagi diyen complaint-ot, tara complaint-ani state government-ore transmit guri diye, aro necessary action lobatte ba report singiri guri makke. Hintu je CDFI aro CHEB-o complaint-anot siyot NHRC October-or substantial order pass gocche RPC issue-anot. Hitte state government-e ei complaint-an penei report padiye, se report-anit hoyekkani scheme benefit je burogune no pan ba Changma Hajongune no pan, ei siyot state government-e hoyede tarar PRC nei hine tara sini scheme-ani no pan, avail guri no paron, hitte sini iyotte criteria olode PRC lage, sidu resident o pore. Te siye National Human Rights Commission-e se complaint-an ode se issue-an, RPC issue-an dori tulle. Te ikkunu state government-ore 3 mas somoy diye, ei majo 31 tarigho bidire te report-ani submit guri hebo. Te ei siye RPC issue-anor mui je holung solution-an je National Human Rights Commission-o siduye age, NHRC order-ani sini tumi sini sei pariba. Te ei siye solution-an olode RPC cancellation-o solution-an National Human Rights Commission-o through-ndiye ei pare. Te solution hi protest-o maddhome ebo nai? Siyan ekkan question. Protest olode ekkan medium jiyan ama issue-ani ami highlight guri pari, ba jekke jekke jidu odhikar ulonghon oi, violence oi, sidu highlight guribatte protest gora jai. Arunachal Pradeshot olode ami politically insignificant, bana Arunachalot noi, all over India ami hono politically sanne ekkan big role play guri nw pari, je amare protest gurinei sorkare pressure-ot purinei amatte iye guri do. Hitte Arunachalo context-ot olode Arunachalor hettan constituencies age, siyottun ekkan guri seat Diyun Bordumsa, siyot tumi hobor po prai hiju amar voters agon, Changma Hajong. Te hintu tara je majority noi. Te ja hok siyot hiju vote agon hine siyot je local MLA bo age, last time sidu je Diyunot non cooperation movement protest-or last dinot APSA protest-ot aro ene speech-o degi. Te siyen tumi obogoto. Se logic-an jodi ami apply guri de, Arunachalot je bagi aro 59 constituencies age, se constituency-r MLA guniyo do AAPSU-r ba onno organization-or pressure-e do tara Changma Hajongo against-e hoda hoi ebak. Ei se RPC cancellation-or solution-an Diyunot nei, siyen National Human Rights Commission-o maddhome age. Jodi bek Changma Hajongune unite oleyo, solution-an hitte no ebo, hitte dojora side-ot je AAPSU ba state government-e tara hono siyan amare no dibak, dibar dak do ei cancel no olun. Te mui ekkan je example dibar se Mizoramot, te Mizoramot ama Changma jat bhei bonune hi tara UT ba Greater Council judi panne oi, tara do siyen hono mind no guribak. Hintu tara hobor pan, judi Mizoramor jiun majority Hugiun agon, Mizosun agon, tara judi no donne oi, siyen do tara honodin no pebak, siyen tara dole guri buji paron. Te ikkunu challenge-an do RPC cancellation noi. RPC cancellation-an jiyen mui holung, siyen National Human Rights Commission-e in due course of time siyen te address guribo. Te ikkunu main challenge-an oyede ami je Arunachalor AAPSU aro bagi sidu local communities organization agon, tarare ami hatiyar ditte, ei siyen birat ekkan challenge oye. Tara, ami tarare target guribatte hatiyar dir, jiyen yakkenni tarar adot no elo. Tarar je YouTubers agon, tara sidu ekko public-kunore mobilize gotton Changma Hajongo against-e. Se hatiyarani, se hatiyaran peinei. Hittei je gellebar Delhi idu dhorna oye, siyot amar jiune bhasan duon, tara siyot mije hoda hoyon, ekkan issue tullonne Arunachalot Buddhist aro Hindugun threat agon, tara against-e religious persecution or, singiri guri ekkan mije hoda hoyon, jiyen fact noi. Ama ugure persecution or, hintu dhormo adare do hono no or. Amar persecution otte, ama ugure human rights violation otte, amare odhikar no didonne do amar background, racial background otte. Ama ugure racial discrimination age, amare tara Bangladesh-ottun ecchon hon, Pakistan-ottun ecche hon, ei se ethnic je origin-an age, ei siyeno, ei sanne discrimination ama ugure age, hintu dhormor do hono nei. Itte dhormor judi sanne religious persecution thedo, te tumi bekkune hobor po, sidu ami Arunachalot dangor guri Buddho pujo ba Buddhist festival ami manei. Te bor bhante sidu eje. Te judi sanne religious persecution thedo do, te sanne ami pale no parlongun dhormo religious festival, jiyot siduor je local communities agon, Singpho, Khamti, tarayo jinit samil onni, te sini do guri no parlongun. Te siyen mije hoda. Te ei sini tulinei aro je Diyunot women-an gotte siye je last dinot je speech don, siyot sanne speech dena usit no elo. AAPSU-unor je ikko member elo, tare thatta guri hoda hoye. Sini loi ikkunu maholan gormeye. Te AAPSU-ye already media dene statement donni, tara je deportation policy baneyon siyen tara state government-oi take up guribak guri singiri tara media-t hoyonni. Te siyen ekkan serious issue ba challenges ama moddhe ejeyegoi. Te tara jiyen hoyonni media dene deportation policy bo tara pursue guribak state government-oi. Te siyenot do ikko tara hono pije no lagibak. Changma Hajongunore deport guribak no guribak siyen do dega jebo ba samnedi hobor pebong. Hintu ei se statement-an ba se policy-an ikkunu tarar jiyen tara announce gocchon siyen tara nuo policy oye AAPSU-unor. Jiyen ikko state government-eyo influence oi pare. Hitte AAPSU pressure-ot do RPC-an cancel oye. Te ikkunu tara judi aro pressure laganne oi, obviously sorkare influence obo. Te se bara aro je bor bor hoda hoile je Diyunot je protest-o last dinot jingiri hoi ami upcoming election-o boycott guribong, NOTA-t vote dibong, singiri je bor guri bor bor hoda hoye, sini do hona usit no elo, sini do ami tarare idea ditti. Te ikkunu tumi dekko gela helle na homole, Arunachal Times-ot already ecche Namsai district-o sinni ikko organization-e voter list-ot delete guribatte Changmaunore se issue-an tara pursue gotton appropriate authorities-o sidu, Election Commission-o sidu. Singiri guri ecche, te siyen ekkan tarare idea diye oye. Te siyen ekkan serious issue samnedi eje. Te sejot je mui umule holung, RPC cancellation issue-an do siyen NHRC, National Human Rights Commission-o address guribo, case-an te adjudicate guribo, jiyen ikko pending age, 31st January bidire te state government-e jobab di hebo. Hintu je deportation, voter list-tun delete guri dena, aro je ekkan nuo issue elo samnedi, je eviction ba displacement issue-an, tumi hobor po Guwahati High Court-e recently je M-Pen land gondogolan elo, jiyen bohut bojor dhuri soli elo, siyot Guwahati High Court-e judgment-an diye, te siyen ikko ADC court-ot age, jiyen ADC court-e Changma-unottun hoyekkani document makke, tara judi sini claim jagan tomar judi oi diye, tumi se document-ani dogi guri ADC court-e hoye, te siyen tara se document-ani di paribak no paribak, siyen do dega jebo, hintu in case judi di no paronne oi do tara sittun displacement oi paron. Te siyen ekkan birat serious issue, te ei muhutte je mane issue-an jingiri situation-an ikko ologi, te siyenotte lagette do state government ok ba AAPSU ok sini, se ama against-e hiju tara action nibar sebak, ba at least AAPSU-re huji ragebatte state government-e sini guribar sebo. Te protest gorana do bekkunor odhikar age, ama issue ani highlight guribatte, raise guribatte. Te protest otte aro bahut manje concern, jiun elak RPC issue an hono solve oi nai ba ar protest ot tara jogdan don, tenga poije sahajjo gocchon. Te je hoyekko, hoyekjone je tara speech dinei, jini hona usit no elo, te se speech dinei do puro situation an yakke je 90s ot elo, sanne obosta oi jeyegoi ikkunu. Te siyanor honna responsible? Te including jiune tenga don se protest anot, tomare ikkunu daitto tarattun pujor gorana, hitte jiyen ekkan sotto noi, se mije hodan, siyen tara hitte tullon, siyen tomattuno daitto age. Tumi jodi Changma RPC issue anot te solution sode oi ba bagi Changma Hajong issue bo solve odo obar sode oi, jiune tenga poije do, support do, tomaro siyen daitto, jiunore tumi do, tarattun pujor gorana, tumi se dhormo angle ot hitte anno, siyen hi joruri elo nahi anibatte. Te amar jekkettun dhuri movement suru oye, sekke amar iyegan dojora elo, human rights violation oi, racial discrimination oi ama ugure, sini hoinei issue ani highlight gora oye. Te ikkunu hotat guri se dhormo angle-o hitte ana oye, jiyanotte AAPSU do bekkunore mobilize gorer ba sidu jigun organization agon tara social media jugene bekkunore mobilize gotton. Te aro jiyan sotto noi, jiyan mije hoda ama ugure religious persecution oi guri, siyan ami jodi manjottun support sedi oi, solidarity sedi oi, tara do amare yo jekke fact an hobor pebak do, tara yo amare support no guribak. Hobakke tumi do mije hoda hor, toma ugure do hono dhormo related do hono discrimination nei, persecution nei, singiri hobak. Je ikkunu situation an jingiri create oye, siyan jiun jiun tumi se protest ot sahajjo sombol do, tumi tomaro ekkan daitto age, tomare pujor gorana, tara hitte siyan gocchon, te siyan hingiri tara address guribak. Te iddur hoinei se mo report tan mui side gurim, te bekkunore aro pula juju aro patturu suru.